Dan sekarang kita sedang berhijrah ala media sekarang, dengan dunia-dunia media sekarang, maka kita juga berhijrah. Peue hijrah? Tagunakan media sosial geutanyoe untuk menghijrahkan diri dan orang lain kepada pendengaran yang lebih baik. Peusan lôn bak ureuëng droe, karena bunoe ka na amanah lé gurée geutanyoe, lé syedara tanyoe, lé panitia, droe nyang na di luwa, nyang na di luwa gampông nyang hana jeuet neujak keunoe bak lapangan, jauh daripada pandangan dengan secara kasat mata, nyang neuikuti acara nyoe melalui live streaming daripada syedara-syedara geutanyoe. Nyoe di antara geutanyoe na nyang tamat HP ka bah rugoe paket nyan bacut, asai geutanyoe roh dalam kawan ureuëng nyang meundukung keubajikan. Roh geutanyoe dalam kawan ureuëng nyang meundukung peurgeurakan keubajikan. Peusan lôn bak droe nyang na dalam rantô, meunyoe memang neutulông syedara di gampông, jeuet neutulông ata nyang neupeurintah lé Allah, walaupun dengan seala kadarnya. Bak umpama lagée malam nyoe, keuhadiran harta ureuëng droeneuh bak acara nyoe sangat bermanfaat bagi adik-adik tanyoe. Sangat bermanfaat bagi saudara geutanyoe inoe di gampông, walaupun sedikit. Nyoe baru tamulai, syedara meutuwah. Treb that, Aceh nyoe terpuruk dengan segala keterpurukan. Adakah akan kita biarkan begini dan terus begini? Jangan peduli komen-komen negatif yang dialamatkan oleh orang-orang yang mungkin dia sendiri tak selamat. Meunyoe keu ureuëng droeneuh dipeugah, keu lôn juga dipeugah. Jangankan keu geutanyoe, kepada siapa pun akan dipeugah. Apa sebenarnya yang ada di benak mereka? Kok bisa kebajikan yang zahir secara nyata mereka katakan dengan perkataan yang memang terkadang-kadang menyakiti jiwa? Biarkan ejekan, makian. Alah hai Teungku bangai. Memang bangai lôn Teungku kon ureuëng carông. Meunyoe memang carông lôn pane na meunoe. Nah, nyoe karena bangai teuh, nyang keujeuet lagée nyoe, nyoe geutanyoe seperti ureuëng bangai teuh. Apa bra-brau. Jih tanyoe bak ureuëng bangai, ureuëng bangai beuna geutanyoe. Kan ureuëng jih ureuëng carông. Jih ka biasa ipeugah haba ngon malaikat Jibrail kah? Tur lôn beuklam. Lôn kheun. Sedikit kenapa? Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Kalau seandainya penduduk dalam dunia mau beriman dan bertakwa kepada Allah, kunci suka yang diamanahkan oleh Baginda Nabi Muhammad, pajan maju nanggroe nyoe. Meunyoe aneuëk yatim ureuëng gasien teutiek-tiek beuh, qiwamud dunia gét nanggroe karena empat faktor. Meunyoe peuet faktor nyoe hana gét, hana peue meulumpoe na gét, jangankan akhirat, di donya pih hana meutateupat pih gét nyan. Yang pertama, orang alim yang mengajari ilmu agama, gét donya ngon berjalan agama. Yang kedua, gét donya nyoe dengan adilnya umara. Yang keulhée, dengan sakhaknya orang kaya. Yang keupeuet, dengan doa ureuëng yang hidup di dalam hidup yang papa. Artinya, doa ureuëng gasien, doa aneuëk yatim, nyan keukuatan daripada dunia nyoe. Kalau seandainya aneuëk yatim fakir miskin, kita tinggalkan mereka dalam kesusahan, yang ada mereka rasakan hanya kesedihan. Siang dan malam mereka berlinang air mata. Dia menangis karena tak tahu mesti hidup bagaimana. Orang tuanya dalam keadaan janda. Terus kita bisa tertawa. Siapa engkau, wahai manusia yang sebenarnya? Manusiakah engkau ataupun syaitan yang menyerupai manusia? Bahaya. Nyoe kajak peudige-peudige lôn, ka trép pike aku mita beugét akai ku, nyoe kajak peudige ku lom. Ilôn padahai ka kupiôh buet meunoe-meunoe, hana galak ku lé. Tanyoe ka tuha bék lé tameupaké. Tanyoe ka tuha bék lé tapeugah haba gasa-gasa. Tetapi diyue marit, saya diam bukan karena saya tak berani, tapi saya diam, saya tahu diri, saya tidak bisa kenapa-kenapa. Oh, na jipo, geunyoe kon keudroe na beudiken ku, kawak i langét jih. Bék peugah haba meukeulheueh, tantang geutanyoe nyang na tutoe. Hayeue hana meupat-pat. Meunyo ka hebat that jiwoe gampông, ci peumeurdeka nanggroe nyoe that. Meunyo ka hayeue that jiwoe keunoe gampông, ci jak peugét rumoh aneuk yatim dia. Meunyo ka hayeue that droen, kaya that droen, pakon hana woe gampông jak bantu ureuëng gasien dia. Dum masjid hana lheueh lom. Dum ureuëng udeb papa syedara geutanyoe umat Nabi Muhammad nyang hana meupat teumpat duek lom. Hana seuleusai donya nyoe ngon tameudawa dan hana geupeurunoe geutanyoe lé Allah Taala. Hana geuajari geutanyoe lé Rasulullah untuk berbicara yang dapat membawai kepada sengketa. Hana geuyue. Nyang na geuyue dalam agama, nyang na neuyue dalam Al-Quran, nyang na neupeuingat geutanyoe oleh Allah, nyang ka lheueh neusampaikan peringatan nyan oleh Rasulullah, nyang bahwa gét donya kalau seandainya penduduk dunia takwa kepada Allah. Nilai-nilai ketakwaan itu bagaimana? Na muphom tanyoe makna takwa? Ye keu Allah. Peue teuma makna ye keu Allah? Hai lôn na kuseumayang, han seb ngon seumayang teungku ye keu Allah. Han seb ngon puasa Ramadan. Han seb tanyoe agam-agam tajak bak Jumat. Han seb geutanyoe ngon tajak-jak haji. Han seb lé geutanyoe ngon taboh-boh jakeuet tok ye keu Allah. Jai that aturan Allah nyang memang aturan nyan hana geubi bantah lé Allah. Kalau kamu tak sanggup melakukan, diam. Jangan bicarakan, "Wala taqulu ma la ta'lamun." Dalam Al-Quran meunan neupeugah lé Allah, "Jangan engkau berbicara yang kamu masalah." Kalau seandainya asoe donya nyoe, nyoe tanyoe ureuëng-ureuëng Islam, tanyoe ureuëng beriman, nyoe tapeugét acara nyoe dengan semangat hijrah. Semoga ada nilai hijrah. Peue teuma makna hijrah? Melakukan yang baik, meninggalkan yang jahat. Kubah kriet, cok akai murah. Kubah brok akai, cok nyang gét akai. Nyan geukheun hijrah. Meninggalkan dosa, kita bertobat, melakukan yang diperintahkan oleh Allah, itu maknanya hijrah. Termasuk yang tanyoe peubuet bak malam nyoe. Dan sekarang kita sedang berhijrah. Ala media sekarang, dengan dunia-dunia media sekarang, maka kita juga berhijrah. Peue hijrah? Tagunakan media sosial geutanyoe untuk menghijrahkan diri dan orang lain kepada pendengaran yang lebih baik, kepada, hana pernah geutanyoe merasakan kebahagiaan dalam pengakuan geutanyoe. Terus, kalau kita tak senang, kalau kita tak bahagia, mau kita salahkan siapa? Siapa yang telah menghancurkan hidupmu? Siapa yang telah mendalimi dirimu? Sehingga kamu itu tidak merasakan kebahagiaan. Dan kenapa mesti bisa? Kalau seandainya ada orang lain yang telah bisa menghancurkan hidupmu, kenapa mereka mampu menghancurkan hidupmu? Kenapa? Coba jawab. Pakon ureuëng laén ék dipanco udeb geutanyoe? Kenapa Allah mengizinkan mereka mendalimi kehidupan kita? Sebenarnya kita duluanlah mendalimi agama Allah. Kalau seandainya geutanyoe hamba Allah, umat Nabi Muhammad, geutanyoe hana tadalimi agama Allah, geutanyoe hana tadalimi syariat Allah, hana tadalimi kehidupan nyang ka lheueh neukeubah lé Rasulullah, siapa pun tidak akan pernah mampu untuk menghancurkan kehidupan geutanyoe. Amanu wattaqau, takut kepada Allah, artinya jalani perintah. Amanu, teruslah kita percaya tidak ada kekuatan lain selain kekuatan Allah. Makna amanu minas samai wal ard. Rahmat Allah Taala nyang na di langét geupeutreun keunoe bumoe. Dan asoe nanggroe nyang ka lheueh geukeubah dalam tanoh lé Allah, Makhluk Allah yang berupa nikmat, artinya yang bisa kita gunakan untuk beribadat kepada Allah. Asoe nyang asoe bumoe, nyang asoe bumoe nyan ata geupeuna lé Allah. Na méuh, na nyoe, na jéh, dum hana meutateupeue-teupeue tan dum lam tanoh. Allah Taala peugah akan geupeuteubiet dari tanoh geujok keupada geutanyoe. Sedangkan geutanyoe uroe nyoe adalah orang yang mengambil isi bumi. Geutanyoe nyoe ureuëng cok hasil nyang ka lheueh neupeugét lé Allah. Hana roh geutanyoe teungku meusaboh rupiah pih. Mubacut pih hana roh buet geutanyoe. Tanyoe-tanyoe geupeulahé lé Allah Taala u dunia nyoe. Tanyoe hana leubeh lagée lumoe ipeuteungoh langmon, meunyoe dalam bahasa Aceh. Lheueh geupeulahé lé Allah Taala u dunia, geubri keuhidupan, geubri keuhidupan nyang seujahteura, tetapi kita berani melawan Allah Subhanahu wa Taala. Jangan salahkan orang lain. Allah telah menjawab, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Berani kamu melawan Allah, berani kamu meninggalkan perintah Allah, berani kamu mengkotak-katik apa yang telah Allah Taala tetapkan dalam Al-Quran, apa yang telah ditetapkan oleh Baginda Nabi Muhammad. Jangan salahkan orang lain. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Hidupmu menjadi sengsara dan lebih sengsara daripada yang kalian bayangkan. Nyan meunan Allah Taala neupeugah. Kon di donya tok neubalah, donya akhirat akan neubalah lé Allah. Telah ada. Dan geutanyoe juga kan fahuwa baliyatun. Nikmat, yang nikmat itu menjauhkan dirimu kepada Allah. Ngon na péng hase na ibadat, ngon na keuluwarga lé geutanyoe han, geutanyoe ka tameukeuluwarga ka rhot dalam buet. Yang beriman di mana pun berada, umat Nabi Muhammad yang na inoe dalam dunia, mari syedara meutuwah. Kamoe, lôn, nyang neupeucaya, salah sidroe nyang neupeucaya lé ureuëng droeneuh, nyang ka lheueh neukeubah lé Rasulullah, para sahabat-sahabat, neuyue wasiat nyan bak lôn, mandum lôn hana mampu, karena saya sendiri masih sangat sering meminta nasihat, meminta nasihat sama orang yang lain yang ka tajak keunoe malam nyoe. Marhaban ya ibadallah liwasiyati Rasulillah. Selamat datang wahai hamba Allah. Selamat datang wahai muslimin dan muslimat. Kehadiran geutanyoe bak malam nyoe. Artinya saya akan menyampaikan wasiat kepadamu wahai muslimin, dan saya akan menyampaikan ini nasihat kepada pribadi lôn. Karena antara droen ngon lôn sama, droen umat Nabi Muhammad, saya droen manusia biasa. Persinggahan yang sebenarnya itu ketetapan kehadiran kita. Siapa saja kita yang pernah hadir ke dunia, artinya hadir nanti pada hari kiamat, yaumul qadha, yaumul fadha, batas perjalanan terakhir. Keterakhir geutanyoe na dalam dunia, finish geutanyoe adalah kematian. Maka teruslah berjalan. Tak perlu melihat ke belakang, karena tak ada orang yang ingin hidup dengan kegelapan masa depan. Meunyoe memang tanyoe na salah nyang ka u likot, deungon ditamong buleuen Muharram, deungon geutanyoe tasambot buleuen Muharram, tahun baru Islam, tahun baru Islam nyang geuboh nan deungon Hijriah, maka mari sama-sama kita berhijrah kepada arah yang lebih baik. Yakinlah dalam bermujahadah. Peue makna mujahadah? Sering-sering geutanyoe taikuti majlis taklim, yang dalam majlis taklim nyan akan ada bahasa-bahasa peringatan, bahasa-bahasa wasiat yang membawa kepada keselamatan geutanyoe dunia dan akhirat. Itulah makna daripada mujahadah yang sebenarnya. Masalah kehidupan geutanyoe pakiban ukeue, kiban udeb geutanyoe ke depan. Peue treuk masalah nyang tanyoe neutanyong. Meunyoe teuka di ta udeb ukeue, ukeue nyoe kiban hi geutanyoe. Masalah rezeki, peubuet kebaikan. Neubri ya Allah kekuatan keu lôn untuk lôn tinggalkan kejahatan. Neubri ya Allah berterbiasa dengan buet yang baik. Jangan Engkau biarkan daku ya Allah dalam kebiasaan perkara yang jahat. Meunyoe tatem lagée nyoe nyang ka u likot tapeubeutôi pat nyang hana beutôi, ukeue geutanyoe tapaksakan diri beubeutôi walaupun hana ikhlas deuh. Allah telah memberi jawaban bahwa sesungguhnya akan Allah Taala gantikan yang baik kepada sesuatu yang lebih baik. Maka bak malam nyoe mak, lôn tuan lôn lakée meu'ah bak ureuëng droen. Andai kata teulat tamulai acara, bukan faktor kesengajaan, tetapi memang lagée. Tetapi bunoe cot uroe neutelepon lé ayah di Jeunieb, neutelepon lé ayah tu, ayah di Banda hana sinuwoe karena na kegiatan. Neutanyong bak lôn pat nyoe, lôn jaweueb na di Jeunieb ayah. Pat acara malam na pengajian ayah idéh di Simpang Ulim. Oh non peugah. Meujak u Bireuen ya. Peue acara? Peue treuk acara ayah neupeugah? Na acara pengajian ureuëng-ureuëng disabilitas nyang na di Bireuen. Pengajian jih mulai poh 2. Peuék saleuem lôn peugah bak ureuëng nyang lôn lakée meu'ah, han trok tawoe, karena nyoe mantong dalam acara. Lôn beudôh lheueh lôn seumayang luhô Jeunieb, lheueh seumayang luhô dayah beudôh lôn jak trok Bireuen. Poh 4 barô lheueh beuet. Poh 4 barô lheueh beuet ngon ureuëng nyan, payah lôn balek lom u Jeunieb, karena gohlom lôn jok jajan aneuk miet nyoe dayah. Na aneuk miet nyang cut-cut na padum droe. Óh lheueh nyan na awak nyang ka rayeuk-rayeuk bacut, nyang memang awak nyan peureulée beukal. Hana beukal laén, lôn meureumpok ngon gurée nyang tanggong jaweueb dapur umum, lôn jak tanyong peue treuk nyang hana béreh, karena lôn teubiet meuhi treb bacut, nyoe 3 minggu keu eunteuk barô tawoe keudéh u Jeunieb. Karena na acara uroe ngon malam pengajian lagée geutanyoe cit. Roh na ureuëng tem meuduek-duek siat, taci meuduek-duek daripada abéh umu teubak teumpat nyang hana berfaedah. Hakikat dan tapeugah lagée nyan, hakikat yang sebenarnya hanya Allah Taala yang tahu. Nyoe keuh nyoe alasan. 5.30 bunoe Jeunieb, barô lôn teubiet 5.30 dari Jeunieb, beudôh jak keunoe. Bak jalan lagée neukalon lé ureuëng droen, maka teulat. Lôn lakée meu'ah. Nyoe leulah hana teudeungoe peugah. Teungeut teugohlom buet meutamah-tamah, maka ilôn lôn lakée bak ureuëng droen. Sikrek mantong neumeudoa keu lôn mak beugét akai tu. Hana payah na meudoa beuseuhat, takot meunyo seuhat keu ureuëng kupoh gob. Hai ka brat that seuhat, teuka tateupeue droe teutiga. Neumeudoa mantong lôn beugeubri akhlak nyang gét lé Allah. Sabab meunyo ka gét akhlak tanyoe, adak hana seuhat, seuhat keudroe. Adak lé geutanyoe hana sapeue na, na keudroe teuka gét akhlak. Artinya, dengan bagus akhlak, kita tidak terpaut dengan perkara duniawi semata-mata. Insya Allah, kita akan bisa melihat yang lain dengan masalah akhirat yang geupaksa lé Allah Taala. Geutanyoe beutatem pit mata dengan perkara dunia, beutatem buka hati untuk perkara akhirat. Jadi sama-sama tameumeudoa-meudoa, udeb dalam dunia nyoe kita tidak bisa berhenti, akan terus-menerus berjalan, berjalan, dan terus-menerus berjalan. Maka bak malam nyoe tanyoe tabuka dua boh masalah. Nyang pertama nyoe meupadum minét ukeue taci peugah sesuatu yang mungkin na berfaedah kepada geutanyoe, kepada pribadi lôn. Dan masalah yang kedua, insya Allah, sebagaimana yang ka biasa, tabri kesempatan kepada ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang na di sinoe, ataupun siapa pun yang hadir bak malam nyoe keunoe, khususnya geutanyoe ilée, meunyoe memang droeneuh na pertanyaan sesuatu yang ingin ditanyakan dengan masalah pribadi geutanyoe, artinya masalah agama, peue treuk nyang neuneuk tanyong dengan perkara yang berkaitan dengan masalah ibadah teuh ataupun kehidupan teuh, serta ataupun na nomor dia yang bisa neu-WA ataupun lain sebagainya, lé panitia eunteuk geucok pertanyaan droeneuh, geutuléh bak keureutah, neupeuduek keunoe bak meja, meunyoe jeuet lôn jaweueb, insya Allah, maka akan membawai kepada pembenaran yang memang ata nyan hana salah kepada nyang na inoe, nyang hadir keunoe, baik inong dan agam, meunyoe neuneuk teumanyong, nyan pertanyaan droeneuh neujok bak panitia. Dan kepada saudara kamoe nyang na bak masa-masa nyang laén, di ateueh segala perhatian, kamoe ucapkan banyak terima kasih. Maka dalam hal nyan, nyoe mak dalam watée 20 menit ke depan, mak beugöt ala kadar. Dari lôn, kadang-kadang jok trok jeuem poh 11 ka tapiôh, meunyoe na pertanyaan, ka jijaweueb nyan saboh dua, meunyoe memang ka selesai, neupeuizin kepada kamoe untuk meulakée izin, karena perjalanan pih mantong jiôh lé ureuëng droeneuh, lagée lôn dengan senyuman yang bahagia. Semoga na perhatian. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum. Nyoe geutanyoe mantong dalam suasana menghadapi tahun baru Islam. Hana treb lheueh nyoe geutanyoe akan berhadapan dengan Safar dan tak lama setelah ini kita akan kembali merasakan kebahagiaan yang sangat acara nyoe. Udeb tanyoe leubeh-leubeh di Aceh, Teungku, hana habéh-habéh perkara-perkara yang sifatnya seperti yang geutanyoe lakukan bak malam nyoe. Watée tamong thon barô Islam, ramé-ramé ureuëng memperingati menyambut tahun baru Islam dengan aneka macam-macam cara masing-masing. Kesusahan. 12 uroe kemudian, geutanyoe akan berhadapan dengan buleuen Maulid, trok 4 buleuen. Isra dan Mi'raj hanya berselang belasan hari, kita kembali untuk sama-sama tameuseudeukah-seudeukah makanan, tameudoa ramé-ramé, tateubiet bak masjid dan meunasah. Geutanyoe na tapeugét khanduri baraah. Sampaikan. Óh lheueh nyan ka ngon masalah. Lheueh uroe raya ka halal bihalal. Hana treb lé halal bihalal, geutanyoe ka tadeungoe naseuhat. Umum naseuhat terbuka lom dan na halal bihalal. Yang perlu kita tanyakan, yang menjadi hal yang agak janggal watée tangieng. Dakwah begitu banyak, pengajian ada di mana-mana. Sebenarnya corona yang sebenarnya adalah Allah mencabut rasa ketenangan di dalam jiwa bagi manusia yang ada di dunia. Yang keunong sakét, barangkapeue, nan barangkapeue, pokoknya yang hana sakét, sama juga Allah menghentikan segala aktivitas kebebasan dalam dunia. Rupanya ada pengaturnya, itulah Allah. Jangankan geutanyoe ureuëng Islam, yang Nabi ka u likot, meunyoe geutanyoe memang tanyoe tika aturan droe teuh lagée, tanyoe na masa udeb bahagia singoh bak uroe kiamat, meunyoe memang kita selamat iman, amalkan Islam selama udeb dalam dunia. Tugas geutanyoe dalam dunia nyoe menyelamatkan iman, mengamalkan Islam. Nyan tugas. Untuk apa? Supaya kita bisa menikmati indahnya syurga. Tapi berosa. Tetapi keu geutanyoe yang Islam, yang dakwah dan pengajian na tiep malam. Lagée talakukan lé geutanyoe malam nyoe, tanyoe taambil andil. Tacok bahagian droe nyang mungkin tacok. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Geutanyoe tajicoba berdiri pada baris depan. Tujuan geutanyoe untuk talanjutkan perjuangan Rasul. Kekayaan, ilmu pendidikan, akal dan pikiran, bahkan tenaga yang Allah Ta'ala berikan kepada geutanyoe. Jadi, untuk memajukan dakwah Baginda Muhammad, untuk menyampaikan dakwah Rasulillah. Nyoe bak malam nyoe gampông tanyoe. Aneuk muda tanyoe, ureuëng tuha, aneuk muda, masyarakat sepakat geutanyoe malam nyoe tapeuduek, tadong reukeue nyang na dalam ileumé Allah Ta'ala, geuistilahkan dengan rahmat. Buleuen nyang ka u likot mungken tanyoe hana tapeukhém aneuk yatim nyoe. Teutapi bak malam nyoe awak nyoe disôk bajée putéh. Mereka tersenyum walaupun ada rasa malunya, mungkin karena hana terbiasa. Nyan dakwah. Tapeugét acara lé geutanyoe. Gadôh peue-peue nyang na teuntreuk. Meunyoe dubnoe ramé geutanyoe, nyan dub tok aneuk yatim nyang tapeudong bunoe. Lam sibuleuen tapeusapat péng 5000 sapo. Lôn deungoe inoe lam gampông nyoe na ureuëng peugah, jai that-that ureuëng. Na ureuëng inong 4000, 3000, 4000 nyoe kadang sit leubeh. Meunyoe tatamah ureuëng pungo le lom. Ha, ribée mantong takuba untuk tajok bak bendahara aneuk yatim ataupun bak ketua santunan. Seurentak tajok, nyang inong-inong neujok breueh saboh reugam sapo, saboh rumoh. Daya intat rumoh aneuk yatim droe teuma. Tabagi péng sama rata, insya Allah Taala tiep buleuen bisa tanyoe lakukan. Malam nyoe ka tamulai, bék lé takhianati nyang ka treb takuba. Nyoe teungku na nilai dakwah. Bék sekadar nak peugét acara malam nyoe toh. Bék sekadar droe Islam takut kepada Islam bak masa-masa awai karena rasa peduli antar sesama. Wa'tasimu bihablillahi jami'an sangat lekat, sangat melekat, merekat berjalan dalam kehidupan masyarakat Islam bak masa Rasulullah juga bak masa para sahabat. Hana meudawa-dawa. Ureuëng geumeungieng-ngieng kalon, geumeugotong royong-gotong royong, dan ata nyan trok bak nek geutanyoe mantong geupeubuet. Nek geutanyoe ka lheueh geucipta sejarah, nek geutanyoe ka lheueh geucetak sejarah. Rupanya kekuatan infak dalam Islam, infak pikiran, infak harta, infak intelektual, infak lidah, pembicaraan, semuanya bisa kita satukan untuk kekuatan Islam. Kon mandum ureuëng jameun kaya, tapi na ureuëng tem jak, gobnyan kaya geuh hana, teunaga geuh na. Lé ureuëng teunaga geuh hana, kekayaan pih hana, tapi gobnyan bisa berbicara. Ureuëng nyang peugah, geutem peugah. Nyang na pendengaran geudeungoe, nyang na kekuatan geujalankan, nyang na kemudahan geuberikan. Nek tanyoe ka lheueh geuseuleusaikan masalah konflik dengan Belanda. Disambung dengan konflik Jepang, oleh nyan na prang di ITI, sampai dengan konflik barosa. Hanya bak thon 2000 sekian barosa terjadi perdamaian, hana lé dimusoh budi secara nyata. Inoe di Aceh, tapi rasa teukeujot-keujot, ya keu ureuëng. Sampai ngon uroe nyoe mantong. Prang hana lé, tapi ureuëng maté keu biasa. Prang hana lé, ureuëng deuk-deuk droe leubeh bak urosa. Lam darurat urosa hana deuk teuh. Tapi uroe nyoe ka deuk. Pakon deuk lagée haba bunoe tapeugah. Kita memutarbalikkan fakta. Karena ka ada kesalahan pribadi-pribadi nyang bék ilôn hana pakat. Lôn hana pakat niat peusalah ureuëng laén. Zalim po nyoe, zalim po jih. Hana peureulée. Ini gampông nyoe na DPR. Na, na bagi. Na. Hana. Hidup noe ramé na, ini kirim DPR saboh. Saboh 100 mandum gampông nyoe. Bagian cok péng bak gob mandum. Nyoe kali nyoe beuna DPR saboh. Ho na jebok. Beuna DPR droe na saboh, meunyoe dub noe ramé na saboh kurusi. Awak Bantayan neucok. Awak Bantayan na biang hana tamat SD, hana payah tamat SD jijak keunan. Nyang penting na suara. Neubantu beurangkasoe bék neumeudawa. Keupeue teuma DPR nyan na biang? Tayue peutimang aneuk yatim gampông droe teuma. Neutem nyoe po? Han kupeudeh. Ai peuleumah ordoh droeneuh singoh beungoh togoe ju. Tinya peunyakét ka iduek. That bulu keupeng kaya pitan. Hai, bék neupeubloe droeneuh. Kita memang murah, tapi jangan murahan. Na yum tanyoe, ci kalon, syedara droe teutabok. Lôn Bantayan nyoe kon uroe nyoe lôn deungoe baroe jih. Sampai bunoe peunasaran lôn, lôn tanyong bak Teungku Geuchik. Hai Pak Geuchik, nyoe na gampông nyoe na peunyanyi Aceh jeumeuet, seniman. Nyang nan gobnyan Bantayan. Nyoe Abiya. Pai nyan, lôn meuhawa ku kureueng meureumpok ngon nyan. Uma hana lé Abiya, gobnyan uroe nyoe hai memang ka tuha nyan. Nyoe hana lé di gampông gobnyan hijrah. Ha, gata teuingat ku ilôn keu lagu gobnyan, entak ngon tanyoe mantong kupudeb, lincah Awi beureuti barang. Ayo dah lagu nyan jeumah. Ngon su geumeunan-meunan hi ju droe geuh ngon lagu. Ha, seni. Artinya geutanyoe nyoe kan ureuëng nyang terpuruk kehidupan. Maka untuk ke depan, geutanyoe harus takonsep udeb tanyoe leubeh gét. Tetapi konsep nyang gét harus dengan melalui aturan agama. Ad-dinu asasun. Agama pondasi, gét donya meunyoe gét agama. Reuloh agama, maka akan hilangnya dunia bersama geutanyoe. Artinya tanyoe hana bahagia dalam dunia nyoe. Seiring dengan perjalanan waktu, lôn bunoe lôn kalon, lôn kalon kekuatan yang sangat besar yang neubri lé Allah Taala kepada orang-orang yang ada di dunia, hamba-hambanya Allah. Sebenarnya, untuk masalah akhirat geutanyoe sama. Allah tidak memandang si kaya dan miskin, karena kaya dan miskin kedua-duanya pemberian Allah. Allah hana geupandang ureuëng nyang seulamat anggota deungon cacatnya anggota tuboh. Bak Allah Taala teungku sama mandua ureuëng seulama mantong sehat akal dan pikiran geuyue beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe tanyoe peugah masalah hijrah, ureuëng jameun ka lagée hijrah. Ashabul Kahfi geukeubah gampông, geujak lom lauteuen. Peue tujuan? Ngat seulamat iman dan Islam. Watée Raja Dikianus ingin menghancurkan iman masyarakatnya dengan menyembah matahari, ada tujuh pemuda yang sangat berani keluar di tengah malam gelap gulita. Hana geumé bekal, hana geumé senjata. Mereka lebih baik mati, yang penting iman dan Islam tetap di dalam dada. Nyoe seumangat nyoe na bak geutanyoe mantong. Insya Allah bahagia geutanyoe. Tanyoe bahagia dalam donya nyoe bék kunci jih. Meunyoe tatem patéh lagée Allah Taala yue, tanyoe bahagia. Meunyoe tanyoe han tapatéh, maka geutanyoe akan seungsara. Bak tanyoe mandum. Keukuatan mandum bak Allah Taala. Teutapi deungon tamulai seumangat hijrah kali nyoe lôn ulang lom, maka hai mak meutuwah, tinggalkan keubiasaan nyang hana beutôi. Hana taseumayang meurokon, nyoe ka jeuet taseumayang. Nyang ka tatinggai seumayang takada keupada mandum para peumuda, panitia dakwah malam nyoe. Anseb adoe meutuwah tabeuet ngon malam nyoe toh. Na beuet memang lam gampông beuet aneuk muda, teutapi seumarakkan beuet nyan beuleubeh seumarak. Lagée ramé tapeugét malam nyoe, jak mita gurée nyang cocok deungon geutanyoe. Beulaku droe geutanyoe ureuëng muda, tapakat musyawarah. Pajan-pajan beuna watée keu geutanyoe nyang taseudiakan untuk keupeuntengan agama Allah. Saudara, dikarenakan permusuhan telah dinyatakan oleh para musuh Islam. Meunyoe memang geutanyoe ureuëng beriman, geutanyoe na keuhidupan nyang geujok lé Allah. Meunyoe inoe dalam nanggroe geutanyoe hase taibadat, mantong na teumpat laén teungku untuk beribadat. Begitulah kira-kira. Sedangkan uroe nyoe tanyoe hana alasan. Hana peureulée tanyoe tateubiet, karena nanggroe teuh hana konflik. Hana peureulée lé geutanyoe tajak keunoe tajak keudeh, karena memang lé geutanyoe memang inoe teumpat taéh. Tetapi ingat sedikit, kita tak selamanya berada di sini. Nyoe geutanyoe, saboh langkah treuk tajak teungku ka trok dalam kuburan beuteuntée. Hijrah kita selanjutnya bukan ke dunia. Karena udeb nyoe lhée boh langkah. Udeb tanyoe dalam kehidupan geutanyoe di sinoe, kepada alam dunia nyoe hanya tiga langkah. Langkah pertama, tateubiet daripada alam rahim. Teubiet daripada alam rahim, geutanyoe ka saboh langkah. Tateubiet daripada alam donya, nyoe baru saboh langkah saja. Tabeuet gaki dari pruet ma teutrok keunoe donya. Saboh langkah teuk tabeuet, geutanyoe rhot dalam alam barzakh. Langkah ketiga, kita akan berada di blang padang mahsyar. Pane na treb that udeb lam donya nyoe. Lam donya saboh langkah saja. Saboh langkah teuk tagrak lam kuburan. Kita akan terus berjalan. Hijrah tidak akan pernah terpisah daripada kehidupan. Karena geutanyoe nyang ubé buet, tajak keunoe dunia untuk tajak mita bekal keudeh keu uroe akhirat. Maka hana watée tanyoe untuk tameuki-baki. Hana watée geutanyoe inoe tameudawa-meudawa. Hana watée geutanyoe tapeusalah si A, tapeusalah si B. Hana watée bagi geutanyoe untuk tamita paké ngon asoe donya nyoe. Masalah dalam dunia, meunyoe hana selesai di sinoe, masalah nyoe akan terangkat kembali singoh uroe kiamat. Meunyoe geutanyoe hana keupingin bermasalah bak uroe kiamat, selesaikan masalah di dunia. Jangan engkau bawa masalah di sini kepada akhirat sana. Pakon? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah tempat untuk mengambil bekal kepada hari akhirat kelak. Meunan nyang Nabi peugah bak geutanyoe. Maka geutanyoe na akai, geutanyoe na até, geutanyoe jeuet taseumike, apa yang mesti kita lakukan? Meunyoe teukeudi neupeugah, ureuëng nanggroe geutanyoe, dan siapa pun nyang na sajan geutanyoe, jiôh ngon toe nyang taturi lé geutanyoe, memang ureuëng geutanyoe simeunoe, hana pat tapeusalah. Bahkan hana pat tapeusalah Aceh khususnya. Ratusan tahun. Dah bunoe, putra na tinggai keu geutanyoe uroe nyoe. Ka hana tinggai sapeue. Maka di antara geutanyoe nyang ka geujok lé Allah Taala uroe nyoe, hana paih, memang hana paih. Pane paih memang nan sapeue hana lé. Aceh ijajah lé Belanda, keupeue Belanda ijajah Aceh? Kon ijak cok tanoh Aceh keu jih. Ini peureuleuh agama. Ikirém sanoe ho geuronyoe supaya bisa memutarbalikkan fakta agama. Ijak Jepang, kafé ti. Meusapat dalam buet keubajikan. Tasesuaikan lagée nyang na dalam Al-Quran. Sebagaimana nyang droeneuh maklumi dan ureuëng droeneuh teupeue ala kadar. Lôn ma uroe nyang lôn duek sabe lôn peugah tentang masalah pergerakan misi sosial. Na pergerakan BMU, na saboh pergerakan inoe di Aceh, bahkan di luar Aceh, bahkan di mancanegara, na keukuatan dari sidroe dua bansa Aceh. Tanyoe icok igob, aneuk-aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe, syedara tanyoe, nyang gasien-gasien geujak teurimong bantuan ala kadar bak ureuëng kafé, pane péng kafé jak bantu ureuëng Islam. Lam Quran ka lheueh neupeugah lé Allah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yasudduna an sabilillah." Mandum kafé sama tujuan, tujuan awaknyan sama-sama untuk direuleuh Islam. Sabe-sabe kafé di awaknyan nyang paké, tapi untuk prang Islam awaknyan dimeudamé. Imeudamé sabe keudroe-droe untuk dipeuaman, untuk dipeureuloh Islam. Imeudamé demi untuk dipeureuloh Islam. Tetapi uroe nyoe putra tapeugah, dari pusat sampai trok dalam desa, bantuan bermacam cok, jeuet cok. Tetapi tacok tok, memang meunyoe tacok jeuet. Lheueh tacok nyoe putra keujadian. Meunyoe droe di tanyoe hana gét benteng, ibeudôh awaknyan jak peugét rumoh ureuëng gasien. Keu ureuëng, keu ma, keu yah ijok rumoh. Aneuk hana kafé dalam Al-Quran. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah. Bék teukeujot teuk watée awaknyan icok sikap lagée nyan. Uroe nyoe mereka telah berhasil. Mereka telah menghijrahkan kekufuran. Artinya menghijrahkan icok pikir dengan cara nyang na bak awaknyan. Tanyoe uroe nyoe ingin udeb bebas. Tanyoe hana ingin diatô-atô. Watée tapeugah bék neuatô lôn, hai bang, hai kak, bék neujak kheun keu ureuëng peugah keu droeneuh, bék neujak peugah keu ureuëng sampaikan agama bak droeneuh, ureuëng nyan jiatô droeneuh, kon! Bék neupeuteubiet narit nyan. Kreueh lidah dan teungoh maté-maté han seulamat iman. Bék neuatô lôn, ilôn na udeb droe ku. Lôn keuneuk meuudeb galak-galak lôn. Hai kon nyan. Ureuëng nyan hana geuteuntang udeb droeneuh, tetapi ureuëng nyan sedang menyampaikan misi agama. Ureuëng nyan menyampaikan dakwah Rasulullah, menyampaikan amanah Allah. Pakon geutanyoe uroe nyoe tabantah? Kita Islam, tapi alergi dengan aturan Islam. Kita beriman, tetapi kita tak sayang dengan aturan Allah. Sebenarnya geutanyoe sedang berpihak sama siapa? Na aneuk dara uroe nyoe, udeb lôn peugah keu kah. Masalah lôn peubuet dosa, peue urusan kah? Hai kak, hai adong dua, kajaga narit keu kamuet keudeh bék lé kapeuteubiet narit nyan. Watée nyan Nabi ka peuteubiet, kon teungku nyan kalawan kah, tapi kah teungoh kalawan Rasulullah. Beranikah kamu untuk bertanggung jawab di hadapan Allah? Han, man pakon roh peuteubiet su. Ka itamong pikeran gob dalam udeb tanyoe. Kafé dipeuhijrah masalah. Lôn pribadi uroe nyoe lôn lawan masalah lôn ubé. Bak HP ada konten macam-macam. Na ureuëng nonton, hana ureuëng nonton. Na ureuëng deungoe ngon hana ureuëng deungoe. Lôn berusaha hana paket kujak mutang. Hana péng kumutang paket nyan. Akan lôn peuudeb, lôn peuleumah, ata gaya meunurot lôn, ata nyan beutôi, dan na tatanyong bak ureuëng laén, ata nyan jeuet untuk talawan ata gob. Paling tidak na lewat status lôn siat, na lewat ceuramah lôn siat, na lewat ceuramah-ceuramah ureuëng laén siat bak beuranda geutanyoe. Geureumpok kalon, geureumpok deungoe meulimong minét. Paling tidak dalam siuroe simalam, gobnyan ka lheueh geudeungoe ureuëng meuseulaweuet 5 minét, ka lheueh geudeungoe ureuëng baca Quran meu-2 minét, daripada hana sama sekali. I kafé dipaksa, uroe malam ijaga, peue atra nyang ipeubuet nyan beutrok dalam kehidupan ureuëng Islam. Kita terpengaruh. Óh watée na uroe nyoe ureuëng geujak bi beurita nyang gét, watée uroe nyoe ureuëng geujak lhôh keugiatan agama, ka na ureuëng nyang mencaci maki dan menyalahkan kegunaannya. Sebenarnya, kenapa kita tidak paham dengan aturan main? Tanyoe kan jeuet tapeuhijrah ureuëng, tadakwah. Aturan nyang na bak geutanyoe, tanyoe na tasanton aneuk yatim, tapeuleumah bak gob. Geutanyoe na tapeugét pengajian dalam gampông, tapeuleumah. Kamoe beuet awak kah pulo. Hana beuet peugah peuleumah bak gob mah. Hai, nyang nan dakwah geuyue meupeugah-peugah. Hana hase tadakwah ngon taiem cara meutuah. Kafé hana iem. Ijih tiep uroe ipeugah, Yahudi Nasrani tidak akan pernah diam sebelum kita mengakui kehebatan mereka. Hana peureulée tanyoe taakui awaknyan. Awaknyan dicok fasilitas geutanyoe. Tanyoe juga bisa memanfaatkan fasilitas awaknyan. Awaknyan na beulanja udeb, geutanyoe pih na. Kafé tapeugah kaya, geutanyoe pih kaya teuk. Geutanyoe brat kaya geutanyoe na ngon kafé. Kafé hana Tuhan sajan, hana diakui Allah Taala sajan jih. Ijih karena ka imeutuhan ngon péng. Geutanyoe péng hana sajan teuk, tapi geutanyoe na Allah sajan dengan Rasul-Nya. Mau tidak geutanyoe taakui ata nyan? Insya Allah, Allah akan geubri kemudahan. Meunyoe kafé na péng, geutanyoe juga na péng. Hana peureulée tanyoe taharab péng bak gob. Maka bak malam nyoe dalam watée nyang sangat singkat nyoe, lôn lakée bantu siat bak panitia, bak aneuk muda. Neuhue that challenge cara meutuah. Na rumoh aneuk yatim nyang teungoh kamoe peugét dengan pergerakan BMU di Lam Krueng Baitussalam, Banda Aceh, Aceh Dayeuh. Rumoh ke-103. Nomor rumoh nyang tapeugét di Banda Aceh, nomor 103. Berarti 103 boh ka rumoh nyang tapeugét dengan pergerakan BMU. Man daerah nyoe hana gob ya, hana pengurus. Meunyoe na pengurus, meunyoe na péng malam nyoe 60 juta, meusiribée hana tajok u Banda Aceh. Inoe tapeugét rumoh saboh. Takalon rumoh soe po nyang ka rubah, rumoh nyan ju tapeugét dengan ukuran 6 kali 7. Kepada panitia neujak siat, lôn dong nyoe karena teungoh meusapat. Lôn dong lôn ikeue, taamalkan ayat Allah Taala biu, tahijrah bacut treuk. Peue tahijrah bacut treuk? Dengan semangat hijrah. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Sebanyak apapun kalian berhimpun pada satu lapangan besar, nyoe bak lapangan tanyoe meusapat. Meuribée ureuëng malam nyoe, ipat bak jalan dum ureuëng, inong agam geutanyoe ka trok keunoe, semua kita orang beriman, geutanyoe ureuëng Islam. Tanyoe teungoh tapeugah-peugah haba. Najwa neupeugah lé Allah, berbicara, saling berbicara, bertatap muka. Adakah ada nilai baik di sisi Allah? Rot tameuduek-duek, tasanton aneuk yatim, tadeungoe beuet, göt. Tapi ada nilai yang tersembunyi. Ada yang lebih baik lagi bak buet geutanyoe malam nyoe. Teuh, illa man amara bisadaqah. Beurangkadub ramé ureuëng han göt bak Allah, kecuali lam kawan ramé nyan na ureuëng pakat ureuëng laén untuk bersedekah. Man padub kamoe jok, Abiya? Nyang bék neulakée-lakée meu'ah. Meunyoe droen lakée meu'ah, kulakée meu'ah bak Allah Taala, han kubi-bi sapeue lé keu droen. Ya Allah, Tuhanku, nyang kriet-kriet nyan neupeupa keudeh. Ha, kupeue tinggai ureuëng kriet lam donya, cuma nanggroe-nanggroe macet jalan-jalan. Oh, tajak han trok keudeh, meukaleueng-kaleueng ngon ureuëng kriet tu. Meupaksa gob biya seudeukah, memang bak ureuëng kriet payah paksa, bak ureuëng nyang ka ikhlas na payah paksa lé. Sabab peunyakét kriet nyan brat, geuh han tamong syeuruga teuh. Ha, bèk neucok-cok peumicah sipo. Nyan teuntiek céléng kan deungon péng nyang hi droeneuh. Meunyo hi 10 ribèe, 10 ribèe teuntiek, sabab syeuruga nyan na roh droe teroyong ureueng nyan. Neujok 10 ribèe sapo pakon, teuma neuniet keu mak neuh 5 ribèe, keu ayah neuh 5 ribèe, meuhai. Hana meuhai, hai 5 ribèe keu mak teuh, 5 ribèe keu yah teuh. Lé ureueng di alam barzakh cit geupreh, akai gèt aneuk geuh. Ka meuthon-thon geupreh seudeukah bak geutanyoe. Peucuma 10 ribèe tabi. Neubileueng eunteuk seudeukah nyan padub meurumpok, insya Allah Taala ata nyan akan tahitung bersama, akan tajumlahkan seberapa banyak jumlahnya. Ha, karena nyoe tamita bak media, langsung takirim keu pengurus BNU nyang na di Banda Aceh, karena péng baru na mak meutuah daerah 30 juta, peureulèe péng 66 juta. Kadang soe teungoh inoe malam nyoe na meu-10 juta, ka terbantu ureueng nyan bacut. Sayang aneuk yatim nyan. Meunyo teukeudi neuneuk ngieng kiban rumoh, kiban lé reuhi rumoh nyan Abiya nyang taneuk peugöt nyan, neuketik BMU Pusat. Neutuléh bak Facebook, BMU Pusat. Rumoh nyang teungoh tapeugöt inan na gamba ureueng, na aneuk miet, na alamat, péng-péng ka meudupi tamong. BMU nyoe transparan meurusan deungon media. Kon peugah-peugah bak gob, memang cara tapeugöt deungon media. Tahôi ureueng sidroe dua, tahôi ureueng soe-soe nyang tem, uroe nyoe gasien gob singoh gasien geutanyoe. Neukalon rumoh memang kon rumoh. Bleuet geutipék-tipék lé mak, até tanyong watèe ruhueng ubong bubé raya. Aneuk miet nyang weueh that-that na aneuk miet yatim ubit saboh, mantong geutingkue lé mak. Nyan até ujeuen até angén, bulut geuh ureueng nyan. Paki peurasaan Rasulullah, nyoe pat umat Nabi Muhammad duek. Hana neujok, bèk neusayang keu lôn. Neusayang keu Rasulullah mantong. Meunyoe mantong droeneuh Rasulullah, Nabi nyang pakat gotong royong tanyoe untuk jak peugöt rumoh nyan. Teutapi Nabi ka wafeuet, Nabi na neukeubah agama, Nabi na neukeubah aturan, Nabi na neukeubah Al-Quran, Nabi na neukeubah hadis. Allah neupeugah, "Illa man amara bisadaqah." Ureueng nyang tem pakat ureueng laén bak teumpat nyan untuk beuseudeukah, dan ureueng nyang geupakat geutem jok, itulah kebaikan yang baik di sisi Allah. Ataupun tameusapat geutanyoe bak saboh teumpat, kon tajak peusapat péng seudeukah, peucit. Tameuduek-duek geutanyoe ma'rufin, membicarakan amar ma'ruf, membicarakan perintah Allah supaya ngat terarah dalam agama. Oh nyan pih hana, au islahin bainan nas neupeugah lé Allah, tameuduek-duek geutanyoe bak saboh teumpat untuk tapeugöt perdamaian bagi ureueng nyang ka salah dalam pemahaman. Lhèe macam nyoe nyang neupeugah lé Allah, "Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah," beurangkasoe mantong nyang tem peubuet lhèe macam karena mengharap ridha Allah, "fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Teungoh uroe kiamat geubri syeuruga lé Allah. "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum min qabli ay ya'tiya ahadakumul maut." Sigohlom maté geutanyoe, geuyue jok lé Allah Taala putra nyang jeuet tajok. Na teunaga tajok teunaga, na pikeran tajok pikeran. Karena Rasulullah telah menyatukan semuanya. Islam hebat karena sepakat umatnya tidak demi untuk kepentingan pribadi semata-mata. Kuat Islam karena persatuan geutanyoe kuat. Lagèe kuat tasantun aneuk yatim, ngon gara-gara ka pakat, ata nyang hana mungkin, mungkin keudroe. Lapangan ubena raya até tapeupeungeuh lé geutanyoe karena kompak. Peue tujuan geutanyoe? Demi dakwah, menyampaikan agama Allah, menyampaikan wasiat Rasulullah. Maka kepada aneuk muda, bèk bosan-bosan kado meutuwah bak. Meunyoe ék tapeugöt sibuleuen sigoe peugöt. Adak hana rayeuk peugöt jujur imlasa. Takalon gurèe geutanyoe taundang. Takalon gurèe-gurèe nyang na dalam daerah geutanyoe tayue peugah, tayue seumeubeuet. Karena bil ilmi hayatul Islam, ngon ileumèe lah udép agama. Agama nyoe hilang dikarenakan bahkan fitnah dunia bak até geutanyoe. Watèe geutanyoe ka teutanam fitnah dunia, Iblih bersekutu dengan kafé, kafé bersekutu dengan Iblih. Awaknyan kompak untuk dipeugadôh agama nyang na bak geutanyoe. Kiban cara dipeugadôh? Ngon dipeugadôh ileumèe agama. Akhirnya dia bisa semena-mena menawarkan dunia bak geutanyoe. Allah ka lheueh neupeugah, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Manusia yang tertipu dengan dunia, manusia yang terlena dengan dunia, manusia yang tak mau meninggalkan kemuliaan dalam dunia, maka dia itu akan gagal berjalan di atas titian siratal mustaqim, hana geubri keumeunangan untuk tamong dalam syeuruga. Hilangkan musuh Allah dalam hati geutanyoe. Makhluk nyang paleng jahat nyang geucipta lé Allah, keucuali nyan keuh dunia. Ad-dunya wa ma fiha mal'unatun. Dunia beserta isi yang bersifat adalah sesuatu yang sangat geulaknat lé Allah. Ni dan meutuwah, teungku-teungku banmandum. Semoga perjuangan geutanyoe di sinoe, apa nyang geutanyoe lakukan dalam saat nyoe, na nilai tukar singoh bak uroe kiamat. Huwallahu alladzi khalaqal, dalam dunia nyoe na udeb na maté. Tatanyong lé geutanyoe, keupeue lé udeb ngon maté nyan? Allah menjawab, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Aku sedang mencoba kalian. Persoalan duniawi, demi kemenangan kalian di akhirat nanti. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Na cobaan, na perlombaan. Terkadang-kadang Allah Taala geubri keuseunangan, tanyoe geuyue syukur. Terkadang-kadang Allah Taala geubri keugundahan dan keususahan, bak geutanyoe geuyue sabar. Na ureuëng hana pandangan. Bunoe beuet ngon ureuëng disabilitas. Ureuëng disabilitas nyan beuet ngon ureuëng cacat, ngon ureuëng cidra. Geupeugah droe geuh ureuëng nyan ureuëng cidra. Cidra geuh nyan anggota tuboh lahé, tapi até geuh hana cidra. Tidak ada kekurangan bagi mereka untuk masuk surga. Bahkan leubeh bagah ureuëng nyan tamong tabandingkan ngon geutanyoe. Tanyoe meusaboh nyan trok tajak, dumpeue deuh ta. Na nyang hana jaroe dua blah. Na nyang hana gaki neusiblah. Na nyang neujak neueu. Nyang keu ureuëng nyan ureuëng beuet. Pat nyang keu beuet di Bireuen bunoe. Meu'ah teumot. Tanyoe sehat, tahan tatem beuet. Berarti geutanyoe leubeh cacat daripada ureuëng nyan. Lôn lagée nyan ju lôn peugah, hana cacat ureuëng droeneuh. Kamoelah nyang cacat. Geumeuripée-ripée péng. Nyan péng nyan kadang péng seudeukah gob untuk geumeubloe-bloe kueh. Geupeugah samadiyah sabe keudroe-droe geuh. Yang lebih baik. Kenapa? Kenapa kita tidak bisa? Pakon geutanyoe hanjeuet? Ureuëng nyan meugaki geutan geutem ék becak geujak beuet. Udeb ureuëng nyan leubeh beumakna daripada nyoe. Geutanyoe nyoe ka dihantui oleh rasa takut daripada kemiskinan. Yang benar miskin bukan harta, tetapi sebenarnya kita telah miskin jiwa. Inoe pertanyaan yang selanjutnya. Nyoe geutanyoe ka tajak dalam dunia. Geutanyoe meunyoe peureulée teunang di dalam kuburan, mulai saat nyoe, bék lé takubah até nyoe dalam dunia, cok até tanyoe kubah u lampôh jeurat. Artinya, geutanyoe tajak dalam dunia nyoe, tajak lam dunia nyoe, tapi pikeran nyoe idéh di dalam alam barzakh. Peue nyang ka lheueh takubah idéh dalam alam barzakh. Meunyoe até ka item hijrah, insya Allah Taala ibadah nyan pih akan mudah tapeubuet. Taubat geutanyoe akan bisa segera geutanyoe tindak lanjuti dalam kehidupan. Pertanyaan saboh treuk, kan pikeran geutanyoe hanya dalam syurga. Pergi ke Ingat, tanyoe akan tatamong dalam syurga. Di saat até geutanyoe sangat kepingin tamong dalam syurga, maka kita akan berlomba berbuat amal kebajikan, amal yang saleh, yang geuridha lé Allah Taala. Lagée nyan teungku cara hijrah. Kiban ilée hijrah nyoe ngon istiqamah, kita meninggalkan kemaksiatan yang ada. Kita kepingin untuk masuk ke dalam syurga, kita akan sangat besar kekuatan, akan segera Allah Taala hadirkan kekuatan untuk bisa bertobat dengan taubatan nasuha dari masa sekarang. Nyan kunci, kunci sukses dunia dan akhirat. Masalah dunia nyoe bék that karat. Selama mantong udeb lam dunia pasti geubri lé Allah. Kemudahan geutanyoe geujok lé Allah Taala meunurot bangkai dan ibadat. Keupeue le that modal geutanyoe inoe dalam dunia, meunyoe ibadat geutanyoe han sesuai dengan nikmat nyang ka lheueh neujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam. Yang pertama, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Abiya. Saya kubur orang muslim dan orang kafir. Na pertanyaan daripada salah sidroe mualaf, geutanyong bak nyoe pat beda siksaan alam barzakh ureuëng kafé dengan ureuëng nyang memang ureuëng Islam. Na beda azeueb kubu ureuëng kafé ngon ureuëng Islam. Meunyoe ureuëng Islam, bak kheun kafé keu kafé nyan geubri pahala lé Allah. Nyang kheun kafé keu kafé tho. Nyang meunamakan ureuëng hana iman kafé tho lé boh nan geutanyoe peue Allah. Allah lah. Berarti Allah Taala nyang kheun lam Quran, "Qul ya ayyuhal kafirun." Allah yang mengatakan kufur bagi orang yang tak beriman. Tanyoe taikuti perkataan Allah. Allah neupeugah kafé, kafé ju keudeh. Ha, kafé. Pat beda kafé, azeueb kafé ngon ureuëng Islam? Beda. Ureuëng Islam, meunyoe memang gobnyan seulamat iman, tidak pernah melakukan kejahatan, andai kata pernah berbuat kejahatan selama hidup di alam dunia, tapi bertobat dan tobatnya diterima Allah, maka bagi orang yang muslim, yang menjalani perintah Islam, yang menjalankan nilai-nilai keimanan, maka di alam barzakh tidak ada siksaan. Ada orang Islam yang hidupnya dalam kemaksiatan. Ada dosa yang dia lakukan, tetapi tidak bertobat, ataupun Allah belum mengampuni kesalahannya. Itu disiksa di alam barzakh, disiksa. Seberapa parah siksaan bagi orang muslim yang bermaksiat dengan orang kafir yang memang tak ada iman sama sekali. Bagi kafir, na'udzubillah min zalik, tidak ada yang bisa menggambarkan, jangankan kita, Allah, azab sepedih-pedihnya. Seberapa banyak kepedihan? Azab di alam barzakh adalah bahagian kecil daripada azab yang ada di alam neraka sana. Dari azab nerakalah Allah Ta'ala turunkan sedikit kepada alam barzakh. Bagaimana siksaan di alam barzakh? Tidak ada jawaban, apalagi untuk hari akhirat. Dubna brat siksa neraka, Allah nyang na neujaweueb watée geutanyong lé Jibril, "Pakon ya Allah tutong that-that neupeugét nuraka nyan, sampai meunyoe rhot apui nuraka lam donya, ngeuh donya-donya?" Allah neujaweueb, "Lôn peugét dubnan tutong nuraka untuk lôn jok jawaban keu ureuëng nyang memang dilawan lôn ipeubuet." Kesempatan hidup di dunia, kita yang masih hidup mendoakan saudara kita yang telah meninggal, maka Allah akan meringankan azab orang muslim. Bagi orang kafir, didoakan ataupun tidak didoakan, azab Allah Ta'ala tetap akan selalu bertambah dan berkepanjangan. Wallahu a'lam. Selanjutnya, ini mualaf, ini pun mualaf. Jika seorang yang bukan orang Islam bersedekah kepada anak yatim, adakah diberikan pahala? Adakah sedekah keu ureuëng aneuk yatim, meusedekah keu aneuk yatim, sedekah kafé, na geubri pahala lé Allah Ta'ala keu ureuëng kafé? Han. Pakon hana geubri? Hana geubri cit, peue pakon? Hana syarat. Kenapa Allah tidak memberikan pahala kepada orang kafir yang bersedekah kepada orang yang membutuhkan? Karena dia bukan ahli dalam kebajikan. Sedekah salah satu amal kebaikan. Innama a'malu binniyat. Dasar kebajikan dimulai daripada niat. Orang yang tidak beriman, niatnya tidak akan pernah diperhitungkan. Ma ureuëng kafé meusedekah jeuet? Jeuet. Jeuet tacok? Jeuet. Ma jih kafé, cok seudeukah jih jeuet? Jeuet. Ka ijok bak tacok. Bahkan nyang hana ijok talakée. Nyang bék talakée makanan sama ngon jih. Pakon hana geubri pahala keu jih? Untuk akhirat. Dia nanti pada hari akhirat tidak akan pernah diberikan balasan apapun dengan nilai kebaikan. Tapi di dunia, bagi orang yang mau membantu orang di dalam kekurangan, yatim, miskin, ataupun hal-hal yang lain, ada orang di luar Islam membantu sesuatu yang ada dalam Islam. Ibantu aneuk yatim, ibantu ureuëng gasien, ibantu nyoe, ibantu jih. Soe tukang bantu? Kafé. Uroe kiamat na geubri pahala jih? Hana. Pakon? Hana hak untuk cok. Sama lagèe ureueng meunoe boh. Itanyoe tajak sikula inoe gampông nyoe. Bunoe na lôn tanyong bak aneuk miet nyan. Nya, na kajak sikula? Na. Pat kajak sikula? Bak SD. SD teuh, SD Bantayan. Ék na ijazah sinyak nyan, meunyo na idaftar na ijazah. Na ureueng ijak sikula inoe Bantayan. Dari 6 thon ka 12 thon. Hana geujok-jok ijazah lé ibu. Nyan soe salah? Gohlom tateupat soe salah. Meunyo aneuk manyak nyoe hana idaftar, ék na hak jicok ijazah, jigeujok ijazah lé ibu? Ha, untuk meureumpok pahala akhirat, payah mengucap dua kalimah syahadat ilèe. Man inoe lam donya kepada kafir pun akan diberikan kebaikan oleh Allah. Allah Taala ka lheueh peugah, meunyo uroe kiamat geukheun ajrun, meunyo inoe donya geukheun deungon harsun. Orang yang berbuat baik di dunia, balasannya juga baik. Kadang-kadang geupeuseulamat lé Allah, hana geupeusakét, macam-macam lah. Artinya, untuk ureueng nyang di luwa iman, meunyo geumeuseudeukah gobnyan nyan kepada ureueng nyang membutuhkan, ataupun kepada tempat yang membutuhkan, ijok harta jih, maka di dunia dia mendapatkan bahagian kebaikan dari Allah. Ya, meunan. Tapi uroe kiamat hana pahala jih. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn Muhammad Ali. Lôn keuneuk teumanyong, Abiya. Kiban, Abiya, ék sah Jumat jika tanyoe barô tatamong dalam masjid? Watèe Teungku Imum ka geutakbir untuk salat Jumat. Untuk teurangkat Jumat, geutanyoe beumeureumpok rakaat pertama dengan Teungku Imum. Karena untuk sembahyang Jumat nyan syarat. Syarat sah Jumat beusembahyang berjamaah. Dan jamaah tanyoe nyan beusempurna. Man na geutanyoe, geutanyoe masbuk, tapi hana geukheun masbuk rakaat, masbuk takbiratul ihram. Trok geutanyoe masjid, Teungku Imum ka geutakbiratul ihram, teungoh Teungku Imum baca Fatihah, geutanyoe barô takheun usalli. Ék sah Jumat geutanyoe, insya Allah sah. Ha, artinya hana payah talanjutkan keu leuhô. Tapi meunyo hana meureumpok rukuk rakaat pertama ngon Teungku Imum, nyan geutanyoe geuyue sambong seumayang Jumat nyan keu leuhô. Yang selanjutnya, lôn Marzuki, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Pertanyaan bak lôn bacut, bagaimana atau apa kiat kaifiat agar puakai puagar? Akai perangkat desa, keu negara. Kupikir akai. Bagaimana atau apa kiat-kiat agar perangkat desa bisa menjadi contoh yang baik bagi masyarakat? Oh, manyoe kiban kujaweueb. Nyoe kok ureueng peumathok bola lam bola lam dukon ngon. Pet mata ju pilih. Ha, sabab pertanyaan. Kiban cara ilèe ureueng tuha gampông beujeuet keu contoh göt keu masyarakat. Beugöt akai lah. Meunyo akai ureueng tuha hana göt, berarti ureueng gampông hana göt cit. Kan ka beutôi nyan Abiya nyang keuneuk tanyong kiban cara ngat göt akai teuh. Tanyoe ka jeuet keu ureueng tuha gampông, geutanyoe tokoh, bèk jeuet keu tikoh. Kiban cara tapeugöt? Ingat syedara meutuwah, neuingat hai ureueng syik, ureueng syik meutuwah, tanyoe na amanah Allah nyang cukup raya sajan teuh. Amanah, tanggong jaweueb, titipan Allah nyang na bak geutanyoe. Maka berhati-hatilah dengan amanah itu. Tanyoe ureueng tuha gampông menjadi contoh singoh uroe kiamat cit. Meukiban cara ngat göt? Nabi neujaweueb. Nyoe geutanyong kiban cara, lôn jaweueb saboh, mantong nyang tajaweueb le-le that. Hai tanyoe biasa teuh hana göt, man keudroe ka lôn kupeugah han kutem uroe nyoe jeuet ureueng tuha gampông, ipaksa-paksa. Pakai ipaksa hai han deungon. Ka keuh tuléh nan droe ku. Padahai droe ku hana reuncana keuneuk ék keu peurangkat desa, hana reuncana keuneuk duek keu pimpinan. Man kungieng keu awak nyan ka ijak, kudaftar teuk, kumeunang teuk. Nyan pih saboh masalah, Bu. Sabab di tangieng lam gampông lam nyoe kan, kan nyoe lé na gampông nyoe lé hana guruk guruk malam nyoe beureutu tu. Nanti takalon keadaan masyarakat geutanyoe lawét nyoe nyang jeuet keu keuchik, jeuet keu imum, tuha peuet, tuha lapan. Basic gobnyan kon jalur pemimpin. Contoh, nyoe lôn ngieng, tangieng na daerah nyang kana. Hai papa laén. Hai dah inong, kita ho dah. Kada. Ha? Peue lé. Bèk na jaweueb droeneuh. Aku jok mi teuka hana jeuet peugah. Jadi, na daerah teungoh piléh-piléh keuchik, teungoh daftar-daftar jeuet keu keuchik. Ha? Na ureueng teungoh geukoh-koh naleueng leumo di gampông. Nyan na peurara leumo na dua boh. Tanyong lé ureueng, peue lé timbul that pajan, pajan lé piléh keuchik, nyoe karab. Kamoe nyang teuka di karab, sidroe kukun daftar, daftar peue kah? Nyang ikheun lé awak, panitia piléh keuchik. Hai lôn kudaftar cit, lôn kon warga gampông nyoe cit. Na ijazah keu kah, kan keu ijazah kuamita. Hai boh peue ka peugah hai kah? Ka peurara leumo-leumo keudroe, nyang pih ka leumo droe, nyang pajan ka duek keuchik, pajan ka uroe gampông, pajan ka koh lé leumo gob. Kadang ék meunang, hai lé kukoh peue leumo keu. Kamoe nyang kadang tarhom keu panitia hana pat tham sabab warga negara. Beudôh wapa koh-koh naleueng nyoe gak daftar droe, ka tuléh nan droe keu sidroe. Kai tuléh. Lusa pemilihan, watèe piléh, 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 meumeunang droe awak koh peue leumo. Bak keudè kupi ka geupeugah-peugah, soe-soe lé calon keuchik. Hai kiban ka tasoe kah lagèe keu ureueng gampông nyoe. Hai ka beutôi droe keuhan takot peurumoh ata nyang soe-soe lé piléh. Di antara calon tiga pula nyan, hana beda keu. Idaftar droe keu keuchik jih. Peugah hai koh lé peue leumo, om nom dah. Tapiléh jih ju keudeh, sayang deh jih, peue koh peue leumo jih teubeh. Mang putra ini peubuet meunyoe meunang jih. Alah. Bah ijok keu jih keudeh kali nyoe gaji nyan, daripada jak koh lam peue leumo uroe malam. Lam gampông teutap peue leumo jipeugöt. Nyoe meunan jih po. Hana jeuet saboh, ha? Nyoe. Nyoe. Ka keumeunang nyoe. Jeuet tahu, teuma uroe nyoe geutanyoe taubat. Tanyoe na mandum na keukurangan, tapi meunyoe sama-sama tapeugöt-peugöt göt. Lé pimpinan geuteurimong saran dari masyarakat, lé masyarakat pih bèk geupeuheuet barangkapeue keu pimpinan. Meunyoe geutanyong kiban cara ngat göt, Nabi neujaweueb, nilai kebajikan bagi panutan, karena beliau telah menjadi panutan umat yang na dalam gampông. Ya Allah, neubri keupada teungku keuchik kamoe. Ya Allah, neubri keupada teungku imum kamoe. Ya Allah, neubri keupada ureueng tuha gampông kamoe, tuha peuet dan tuha lapan. Neubri, ya Allah, keupada dusun-dusun kamoe. Neubri, ya Allah, keupada ketua pemuda kamoe dan keupada mandum tokoh-tokoh masyarakat kamoe. Beuneubri, ya Allah, keubajikan lé Droeneuh. Nyang hana sadar, beuneupeusadar lé Droeneuh, ya Allah. Nyang gohlom geupeubuet keubaikan, beugöt gobnyan, ya Allah. Nyang andai kata na keusalahan, tambahkan kebaikan kepadanya supaya tidak nampak kejahatan pada dirinya. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, ya, nama tabiat apa? Peue tabiat, tabiat? Peue tabiat nyang göt mah? Tabiat mana? Tabiat leuek. Nyan hana peutu'oh itu aku. Nyoe ka payah tameurunoe ngon ureueng tu'oh nyang ileumèe bintang. Nyoe tabiat ulèe that hana gaga-gaga. Tabiat toh nyang paleng göt, nyang paleng göt, tabiat terbaik adalah tabiat manusia yang punya akhlakul karimah. Keupeue tapeugah tabiat kaméng? Keupeue tapeugah tabiat kubeue? Kubeue lé keumubang itu peureuk tanoh mantong nyan. Ya ke? Tabiat mana yang paling baik? Tabiat manusia yang paling bagus, tabiat siapa? Artinya kebiasaan siapa? Kebiasaan siapa yang paling baik bagi seorang manusia? Kebiasaan yang paling baik adalah kebiasaan yang pernah dinampakkan oleh Baginda Nabi Muhammad. Karena kita pengikut Rasulullah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadikan tabiat hidupmu sebagaimana tabiat kebajikan, kebagusan yang pernah dinampakkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada tabiat yang terbaik kecuali tabiat yang na bak Nabi Muhammad. Bèk tapeugah tabiat binatang. Tanyoe ureueng tabiat lagèe kaméng, pane göt. Tanyoe ureueng tabiat lagèe buya, ya, hana beutôi. Tabiat lagèe tabiat musang nyang tamah-tamah lom. Tabiat manusia yang göt adalah manusia yang punya kebiasaan berbuat baik. Kebiasaan yang berbuat baik tentu saja pada orang yang baik-baik. Na pertanyaan saboh teuk, Abiya, lôn nyoe Marbawi, Abiya, masalah jakeuet yang dikirim dari Jawa u Aceh melalui rekening kiban Ihsan, misalnya zakat untuk balai disalurkan melalui rekening dari Jawa. Peu kheueh Ihsan, tanakal jakeuet, ulama berpendapat han sah. Cok jakeuet dari jiôh, jak kirém u gampông langsong han jeuet. Man pakriban cit, beuna ureueng wakilah. Ataupun tautus, tatelepon ureueng di gampông, tayue jak keudéh u Jawa, tayue jak cok. Nyan meunyoe teukeudi tayue jak cok jakeuet keudéh u Jawa, nyan sisa gah jakeuet dan geureumpok cok, gobnyan ka meuninggai. Ka taseutôt gobnyan lom, nyan pih jeuet keu masalah. Meunyoe teukeudi meunyoe meunan ka keuh tawakilah. Bak soe tawakilah, na ureueng di Jawa, tapi beugeuteupeue lé ureueng nyang reuncana taneuk salurkan. Misalnya nyoe balai pengajian na pimpinan, tapeugah bak gobnyan, nyoe Teungku na jakeuet bak lôn bacut. Teuma meunyoe teukeudi lôn kirém langsong, na tadeungoe geupeugah lé gurèe, han jeuet kirém langsong. Karena nyan nakal jakeuet. Meunoe gurèe. Soe na ureueng nyang neuturi lé droeneuh, neuyue jak that keunoe keudè, ataupun soe nyang jeuet neukirém lé droeneuh untuk geuteurimong jakeuet siat, keu lôn kirém hak utang keu balè ataupun lôn kirém keu droeneuh, karena droen salah sidroe fakir miskin, neuyue jak bak lôn. Ha, jadi, 'oh watèe ka trok ureueng bak ureueng po jakeuet, geupeugah, "Nyoe pat na jakeuet lôn bacut, neuteurimong siat keu Teungku Pulan di gampông Pulen." Ikheun lé awak nyang teurimong, "Ka lôn teurimong jakeuet droeneuh meulalui lôn keupada Teungku Pulan nyang na di gampông Pulen." Óh lheueh nyan tacok péng jakeuet nyang ka lheueh teurimong lé ureueng, baru takirém bak rekening. Nyan insya Allah lagèe nyan, jeuet. Meunyoe hana trok ureueng jak cok dari gampông. Meunyoe takirém langsong, geukira tanyoe ureueng nakal jakeuet. Nyan takirém bak rekening lagèe tapuwoe keudroe teuh. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Nama lôn Mukti. Setiap orang tidak sama dalam menyikapi serta menuntaskan masalah yang dihadapinya. Betul. Ada yang karena satu masalah menjadi orang tersebut menjadi terpuruk, lemah, dan bahkan kehilangan harga dirinya. Tetapi ada juga yang karena mendapatkan masalah, orang tersebut menjadi lebih baik dan bahkan menjadi lebih kuat daripada sebelumnya. Pertanyaan, bagaimana cara menghadapi masalah sebagai motivasi hidup serta bisa memaknai sebuah hikmah daripada masalah yang kita alami? Jalani bagaimana yang diberikan oleh Allah. Jawabannya, jalani setiap pemberian, terimalah dengan lapang dada. Jalani apa adanya. Tentu saja hikmahnya Allah yang lebih tahu. Allah tidak akan pernah memberikan sesuatu kepada orang yang beriman kecuali yang terbaik kepada itu hamba dalam ilmunya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau seandainya ada sesuatu yang terjadi musibah dalam kehidupan, maka setelah kita mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," selanjutnya berdoa pada Allah. Kiban tameudoa, "Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha." Allahumma ajirna fi musibatina. Ya Allah, lekaslah Engkau lepaskan saya daripada musibah ini. Wa aqibna khairan minha. Gantikan musibah yang telah saya terima darimu, ya Allah. Gantikan dengan kehidupan yang lebih baik pada masa yang akan datang. Karena meunoe jih Teungku, cobaan dalam udeb, tanyoe peugah nyan cobaan, kadang-kadang bak Allah Taala nyan nyang paleng gét bak geutanyoe. Biasanya, di saat geutanyoe ditimpa bertubi-tubi masalah, maka masalah itulah yang akan membuat kita itu manusia yang dewasa. Pasti na. Cuman kadang-kadang ureueng, watèe geujok musibah lé Allah Taala, gobnyan kecewa, terpuruk, tidak bisa bangun. إن الله وملائكته يصلون على